Alors, je m'appelle Samuel Wagner et ça fait à peu près 28 ans que je travaille à Mercy Ships. Mein Name ist Sam Wagner, Samuel, und seit 28 Jahren arbeite ich für Mercy Ships in der Schweiz. Alors, j'ai beaucoup travaillé, surtout dans les bureaux, donc tout le travail de soutien qui est fait depuis les bureaux. Ich arbeite vor allem im Büro, in all der Unterstützungsarbeit, die in den Büro geschieht. Et j'ai eu l'opportunité et le privilège de pouvoir aller à bord sur nos différents bateaux à différentes époques. Aber ich habe zu verschiedenen Zeiten auf unseren vielen verschiedenen Schiffen dürfen Einblick bekommen in unsere Arbeit. Das ist ein Vorrecht und eine wunderbare Gelegenheit gewesen. Donc voilà, notre thème c'est la confiance et j'ai choisi une citation de Simon Sinek qui représente bien combien la confiance est importante au sein de notre mission. Heute ist das Thema Vertrauen und für das zu illustrieren habe ich ein Zitat genommen von Simon Sinek. Donc il dit, une équipe n'est pas un groupe de personnes qui travaillent ensemble. Ein Team ist nicht eine Gruppe von Leuten, die zusammen arbeiten. C'est un groupe de personnes qui se font confiance. Es ist eine Gruppe von Leuten, die sich gegenseitig Vertrauen schenken. Et je vais vous expliquer en fait un petit peu toutes les différentes étapes qui se suivent les unes après les autres pour que vous compreniez un petit peu l'action de Mercy Ships. Ich werde euch die verschiedenen Stufen erzählen, die eine nach der anderen passieren in der Arbeit von Mercy Ships. Et combien la confiance en fait est un élément primordial qui se décline sur chaque étape. Und in jeder von diesen Stufen ist Vertrauen eine Grundlage, um weiterzuarbeiten. Donc la première étape qui est absolument primordiale, c'est la relation que nous avons avec les gouvernements africains. Der erste Schritt, die erste Stufe, ist die Beziehung, die wir entwickeln mit der afrikanischen Regierung, der Regierung von unseren Gastgeberländern. Donc ça, c'est ce qui nous permet de vraiment, c'est la fondation, c'est le fondement de Mercy Ships, de pouvoir déjà d'entrée de jeu parler, de faire des accords avec les présidents africains. Das ist die Basis, auf der die ganze Arbeit von Mercy Ships aufgebaut werden kann. Eine Beziehung aufbauen und nachher Verträge abschließen mit afrikanischen Regierungen. Évidemment, nous travaillons de main à main avec le ministère de la Santé, c'est un des ministères les plus importants. Einer von unseren Schlüsselpartnern ist das Gesundheitsministerium, wo wir ganz eine enge Zusammenarbeit müssen erreichen. Il faut aussi comprendre que de plus en plus de pays africains ont développé des plans stratégiques pour développer les soins de la santé dans leur pays. Wir müssen uns vergegenwärtigen, dass die verschiedenen afrikanischen Regierungen sich einen strategischen Entwicklungsplan zurechtgelegt haben, wie sie die öffentliche Gesundheitswesen in ihrem Land entwickeln wollen. Et donc le but de Mercy Ships, c'est de venir s'inscrire dans ces plans stratégiques. Und wir als Mercy Ships wollen da irgendwo in die Strategie Einfluss oder Eingang finden, um dort zu unterstützen, wo Unterstützung nötig ist. Et de venir en soutien. Okay. Unterstützen, wo Unterstützung nötig ist, genau. Ensuite, la deuxième étape, une fois que l'accord a été mis en place avec le gouvernement, sobald wir einen gültigen Vertrag, ein Protokoll mit der Regierung unterzeichnet haben, kommt es zur zweiten Stufe. C'est l'envoi d'une de nos équipes qui va évaluer les infrastructures médicales. Wir nennen das die Einschätzung. Da geht ein Team von uns ins Land rein und schaut mal, wie die medizinische Infrastruktur im Land, die vorhanden ist, wie die aussieht. Combien il y a de professionnels de la santé, quel type de chirurgie sont pratiquées, combien de chirurgies sont pratiquées. Welche Ressourcen sind vorhanden? Wie viele Ärzte gibt es, die Chirurgie praktizieren? An wie vielen Standorten mit welchen Mitteln? Et donc un rapport est rédigé. Es wird ein Bericht verfasst. Et de ce rapport-là, nous établissons des propositions de programmes selon les besoins des pays. Und aufgrund von dieser Einschätzung, aufgrund von diesem Bericht, machen wir einen Vorschlag, was wir würden sehen, wo wir könnten unterstützen, wo die dringendste Hilfe nötig ist. Donc une fois que tout ça est fait, la troisième étape en fait est comprise entre deux parties. La première étape, c'est le recrutement des bénévoles.
Und in der dritten Stufe wird es dann zweiteilt. Und auf der einen Seite haben wir die Suche, die Rekrutierung von ehrenamtlichen Mitarbeitern. Donc là, nous avons des relations de confiance avec toutes les personnes qui décident un jour de faire le pas et de venir à bord en tant que bénévole. Und auch da ist Vertrauen ausschlaggebend, dass sich jemand entschließt, er oder sie will an Bord kommen und sich ehrenamtlich engagieren. Il faut comprendre qu'il y a un coût et un sacrifice que nos bénévoles font. Ils quittent leur emploi, ils remettent leur appartement, ils quittent leur famille pour un temps à bord. Das ist immer mit Kosten verbunden, mit finanziellen, aber auch mit persönlichen Einschränkungen. Sie tun ihre Familie verlassen, ihren Job verlassen, ihre Freunde und gehen eine Zeit lang an Bord leben. Donc nous avons des équipes dans les bureaux qui soutiennent et qui aident tous ces bénévoles dans tout le processus jusqu'à ce qu'ils aillent sur le bateau et après. Wir haben hier in der Schweiz 2 Büros, wo die Interessierten begleiten während der ganzen Zeit, wo sie da sich vorbereiten, um auf das Schiff nachher zu gehen. Donc comme je vous ai dit, la troisième étape, le deuxième pilier de cette étape, ce sont les donateurs. Die Stufe 3b, das sind unsere Unterstützer, unsere Spender. Donc sans nos bénévoles et sans nos donateurs, rien ne se passe. Ohne ehrenamtliche Mitarbeiter, aber auch ohne Unterstützer, die Finanzen geben, könnten wir die Arbeit nicht machen. Là également, c'est une relation de confiance qui s'établit avec les personnes qui nous font confiance, qui décident de s'engager auprès de nous. Auch in der Form der finanziellen Unterstützung braucht es ein Vertrauen als Grundlage, dass jemand sein Portemonnaie öffnet und uns etwas zukommen. Et comme René l'a mentionné, nous avons également des partenariats d'entreprise. Wie René das vorhin erwähnt hat, haben wir auch Unternehmenspartnerschaften. Qui nous donnent du matériel, par exemple, dont on a besoin pour la mission. Zum Teil machen sie Sachspenden, geben sie uns Material, das wir brauchen für unsere Einsätze. La quatrième étape, c'est la préparation de la mission. Die vierte Stufe ist nachher die Vorbereitung vom Einsatz. Nous envoyons dans le pays une équipe Wir schicken ein Team ins Land, qui va préparer en fait toute la logistique. wo die ganze Logistik vorbereitet, die benötigt wird. Là, nous avons besoin de trouver des fournisseurs, par exemple, de fruits et légumes. Wir brauchen zum Beispiel Händler, die uns Früchte und Gemüse verkaufen. Nous embauchons également des personnes du pays, environ 200, qui vont être avec nous, qui viennent à la journée. Donc ils ne logent pas à bord quand le bateau vient. Wir tun 200 Day Crew, also Taglöhner, sogenannte, engagieren im Land, die sich jeden Tag vom Morgen bis am Abend für uns engagieren, die einen Job haben an Bord, die aber nicht bei uns übernachten. Donc en plus des 400-450 membres à bord, il y a les 200 personnes à la journée qui nous aident, notamment par exemple dans la traduction, parce que vous savez que l'Afrique a une richesse linguistique phénoménale. Wir haben also folgendes Bild an Bord, wenn wir vergegenwärtigt, dass neben den Patienten 400-450 ehrenamtliche Mitarbeiter, internationale Mitarbeiter da sind an Bord, plus die 200 Taglöhner, die uns ganz besonders wichtig sind, weil sie die einzigen sind, die die Sprache übersetzen können, aber auch Chauffeurdienste machen und sonst andere wichtige Posten einnehmen, die sonst niemand von uns übernehmen kann. Évidemment, aussi pendant cette période-là, une chose importante, c'est toute l'information qui est distribuée dans le pays pour faire appel à tous ces potentiels patients. Gleichzeitig tun wir die ganzen Informations- und Kommunikationskampagnen machen im Land, unsere Patienten überhaupt zu erreichen. Et là, donc, on opère déjà une présélection des patients. Da gibt es eine erste Patientenselektion. La prochaine étape, la cinquième, c'est certainement celle que vous connaissez la plus. Und die fünfte Stufe ist die Stufe, die euch am bekanntesten sicher ist. C'est quand le bateau arrive dans le pays et que les programmes chirurgicaux se mettent en place. Das ist dann, wenn das Schiff ins Land reinkommt und wenn nach die chirurgischen Programme anfangen zu wirken. Ainsi que tous nos programmes de renforcement des capacités médicales du pays. Und auch unsere medizinische Aufbau, also Kapazitätsbauprogramme, Schulungsprogramme anfangen.
Alors, comme l'a dit René, c'est vrai que pour les patients, il y a des obstacles à surmonter pour pouvoir arriver jusque sur notre bateau. Wie der René gesagt hat, gibt es für den Patienten einige Hindernisse, die er muss überwinden muss, um bei uns an Bord zu kommen. Nous sélectionnons des patients dans toutes les régions du pays. Wir gehen ins ganze Land Patienten auswählen. Ce qui veut dire que pour certains d'entre eux, ils n'ont jamais vu la mer, ils n'ont jamais vu un bateau, et ils n'ont jamais vu certainement des blancs. Und für viele Patienten ist es zum ersten Mal vielleicht, dass sie ein Schiff sehen, dass sie das Meer sehen, wo sie weit entfernt wohnen, aber auch das erste Mal, dass sie ein Weissen sehen. Donc il y a beaucoup d'appréhension de est-ce que je vais recevoir l'opération que j'ai tant attendue. Da ist auch das Vertrauen wieder sehr, sehr wichtig. Sie müssen Vertrauen haben, dass sie wirklich die Operation an Bord bekommen, wo sie so dringend darauf angewiesen sind. Et nous développons également des relations privilégiées avec les professionnels de la santé locaux. Und gleichzeitig tun wir mit dem lokalen Gesundheitswesen Kontakt aufbauen, mit den Fachleuten in den Spitälern und Kliniken. Où il y a un vrai transfert des connaissances qui est dans les deux sens. Und dort passiert ein echter Wissenstransfer in beide Richtungen. Voilà, une fois que le bateau repart, Einmal, wenn das Schiff wieder weggeht vom Land, nous sommes à la dernière étape, c'est-à-dire la mesure de l'impact. dann kommt die letzte Stufe, das ist Wirkungsmessung, die Evaluation. Donc nous envoyons à nouveau une équipe qui retourne dans le pays Wir gehen noch einmal ins Land zurück et qui va s'assurer que les cours qui ont été donnés, les bonnes pratiques qui ont été enseignées se mettent en place, se sont mises en pratique. und das Evaluationsteam geht in die verschiedenen Orte, Spitäler, wo wir Kurse gegeben haben und schauen, ist es nachhaltig, wie wird das, was wir gelernt haben, in der Praxis neu umgesetzt. Et quels sont leurs besoins à ces professionnels de la santé maintenant? Ils sont dans leur élément. Comment est-ce qu'on peut les soutenir et les aider à avancer? Aber gleichzeitig prüfen wir auch, was die Bedürfnisse sind. Welchen Bedarf hat jeder einzelne Gesundheitsfachmann, jede Pflegefachfrau? Wo können wir sie am besten unterstützen? Voilà, donc là je vous ai donné un petit peu une vue globale des 6 étapes du travail, de notre action. So, das wäre ungefähr eine Übersicht über die 6 Stufen von unserer Arbeit. Alors comme je vous ai dit, j'étais donc à bord en novembre l'année passée au Sénégal, à Dakar. Wie ich es angetönt habe, bin ich an Bord gewesen. Das ist jetzt letztes Jahr im November in Senegal, in Dakar. Et un des éléments importants aussi pour nous, c'est de pouvoir accueillir des médias à bord pour qu'ils puissent parler de notre travail et faire connaître Mercy Ships. Ein Element von meiner Arbeit ist, dass wir die Presse an Bord einladen, damit sie von uns berichten können. Donc là, en fait, je ne sais pas si vous reconnaissez Tatiana da Silva qui présente la météo à TF1. Je ne sais pas si ça vous dit quelque chose. Ich weiß nicht, ob ihr hier rechts Tatiana da Silva, die auf dem französischen Fernsehsender TF1 Wettervorhersage macht. Donc voilà, c'est une de nos ambassadrices. Sie ist eine Botschafterin von Mercy Ships. Et donc on a accueilli une équipe belge de médias. Und das ist hier ein belgisches Mediateam mit Journalisten. Voilà, je voudrais juste vous laisser avec ces images. Je trouve qu'elles parlent plus que les mots. Bilder sagen mehr als Wort und zum Abschluss zeige ich euch noch ein paar Bilder. On voit l'énergie qui se libère de ces images où les patients ont reçu l'opération qu'ils attendaient. Man sieht die Energie, die aus diesen Bildern ausstrahlt, von den Patienten, die so lang erwartete Operation haben können, hinter sich bringen. On voit leur regard serein, Man sieht ihren befriedigten Blick. que ça y est, maintenant ils ont un nouveau départ dans la vie. Jetzt wissen sie haben eine neue Gelegenheit im Leben durchzustarten. Mais on voit surtout aussi l'affection qu'il y a entre nos bénévoles et nos patients, Man sieht aber auch die Liebe, die herrscht zwischen unseren ehrenamtlichen Mitarbeitern und unseren Patienten. où ce travail de confiance, ça se fait de jour après jour. Die Vertrauensarbeit wird für uns alltäglich, sie passiert jeden Tag. Et je voudrais juste mettre en avant 2 professionnels de la santé africaines. Und hier möchte ich 2
Frauen vorstellen, 2 Gesundheitsfachfrauen aus Afrika. Donc à gauche, c'est Dr Patricia Eyup Sen. Dr. Patricia hier links. Elle est ophtalmologue camerounaise. Sie ist, in Kamerun ist sie Augenärztin. Elle a reçu une formation intensive avec notre docteur ophtalmologue bénévole, le Dr Glenn Strauss. Sie ist intensiv geschult worden von Dr. Glenn Strauss, unser Chefarzt Ophthalmologie, auch er ein ehrenamtlicher Mitarbeiter. Et en fait, cette formation lui permet d'être formatrice. Und die Ausbildung ermöglicht ihr selber Leute auszubilden. Et d'apprendre en fait aux autres ophtalmologues camerounais les techniques pour notamment les opérations de la cataracte. Und so kann sie in Kamerun ihren Kollegen Katarakt, also graue Star-Operationen, kann sie unterrichten, Technik. Et à gauche, c'est Dr Audrey Agbessi. Dr. Audrey Agbessi ist rechts. C'est la première et l'unique femme chirurgienne plastique du Bénin. Sie ist in Benin die einzige plastische und Wiederherstellungschirurgin. Femme formidable, qui fait un travail formidable, Unglaubliche Arbeit, avec qui nous avons une relation privilégiée et un partenariat. mit der wir eine Partnerschaft und eine sehr privilegierte Beziehung pflegen. Et ce sont eux les vrais héros. Dass sie die Enfin, héroïnes. Heldinnen von Mercy Ships.